Limbad na oras yung manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Awan magtindag itinangag ko nga anababi dahi. Impagarap ko, no rin nautda ko nagdi pasorot ni Crisante. At datrong ito may sa alalaki kan may sa babae. Yak una yung malasin nita. Salbag ka. Saan kan nga gulbod ko, Mar? Ipatuldom tinangikalyam ka nagidik gaman. Ha? Awan amok iti dayta. Gulbod! Kaya't mo ka din timatay, ha? Oops! Nakalisi ka. Saan nakngadada pagpungtutan ko, Mar? Patayon ka. Nagtaksam ti gamagam ni Crisante. Limban. Anya! Saan mo ka di nga ipod no sa dino tinangikalyam ka dagidig gamang? Ha? Anya! Sana po no dahi di ang Di mo pala ipod no? Sakitan ti Patayon kan! Kanakapsut ako na. Natangkad ti ulo day ta ako, Mar Crisante. Patayamon! Ha? Di babae. Kasla ni Rodea. Nanggag mo ka di timbaga, Crisante. Tungpalan na. Patayam day ta ako, Mar. Pagtulakakam. Parwaram tibila na. Talaga natanggan ti ulom, patayin ka man laangan. Marikatan mo, Magis. Hanya saja. Tagain pala kaya. Gamkas laput-put na ti amin. Limantok dagiti gamgam ni Crisante. Napigpig sa pahin gam siya. Anya ti kahit asawang tayo tagtakainap ko. Di kadwa na babae ni Rodea. Asla na bilbilag anang bilin kunam dumay sa arupot ang nagtungpal ni Crisante. Sino at talaga rin jay ang babae? Nakita kami kuma. Awan din ay sang-sangayan anaglaw ko kan kuwana. Malaksit iti kinatayang, kan iti napiskat apang magina. Awanan ti sabali ang nakita kan kuwana. Sa dinong nga ro, tinagturungan ni Kuma. Saan ama ba? Ama sayang ti panang surot ko kan kuwana ito'y lubo. Ngamsa na rin ba? Ama awananak itinamnama. Babaan kini Samara. Ipuloy ko ti makilangan kan kuwana. Amukon ti aramida. Sa iro, itangak patpadak kini ni Crisante. No taman nakalumang akinatao ni Kumar. Papanan na at tsak maamuan. Ay, uray ta ang bumbat no sa dinot italon ni Tasyaw. Umunaak tulat ta ijayan. Sumarunukan tao. Uyugok ni Samara taday bagak kinibaak. Sige, Pitong. Ang mga no iti daytoy nga oras kat at dadako markan baak ngagsiksik ka. Puno agraraap pangatan. Ang mga no sinaganaan ni Baak, ti panagparaap na ita. Awan nga tati kadwayo sa baling agraap. Ang damot nga ta. Dagagat ang makiamboyo ni Baak. Tapno sana marigatan no batang na ti agraraap matan. Sa bagay, kastangag paiso.
Malagip ko gayam niliway. Eh, Dahil di mo't langan niya ay na ijay talon ti pan nakakita takan kwa na. anya ayat ti pakalagi pamkin ko ana. Naduman ang malaglagi pamaw. Sinalbag. Bigbigat ti agpungtot. Napaay lang arudan datirong anangala iti gamang iti lansad ti tao. Limapay at taok tinalmas. Saan da nga ta kabisado ti aglamay? Malagip ko ti may panggap iti sirena. Nga ipagpagan iti ron. Boss! Onya! Naikaliyo ka din dagiti bangkay, tirong? Wan, boss! Kasi tibirin nyo. Intanong mi amin ida iti may sang abot. Nasaya at launay no kasta. Wan, boss! Ket, anya ti sumarunong aramitan may, boss! Pampanunutik pa lang tinatagtakainap ko iti. Iti dahi di apa nagrangat mi kan Crisante. Naawanan iti po. Sana kinabaalan ti pigsak. Akas may sa ahigante. Nung atagrangat kami asa anak ahigante. Apay amarilibo ka nakiti day tabanan. Tagtagay na pala. Saan ko makasarita ni inapakat? Impakada na di kalman. Ngagsublin iya bantay. Tapnolapdan na dagiti aktrosa. Kumar! Ada ka matgayam di taoy. Wen, ama pitong. Agdaldalusak man ka dagiti tambak, iti rin na upan. Ayun. Nalawat ti talon ni Baak. Iti kapanagan. Ay, adda nga rod ni Baak ijay, Kumar. Day talang tisan ko amasong bata nama. Ay, nyangat ta. Adda ko maibagakin ko ana. Adayo ka diti ayan na? Ori siya akong timapan. Ibagak nga day bagayo ken ko ana ta umay. Saklatan barok. Kalpasan na makasaritak, ang diretso akton iti talon ni Tasyaw. Imo na ngaminan ni Sanang ijay. Napanak nga rodan, Kumar. Sige, ama. Oh, tirong. Sigamat ti may saan nakabantay dito'y Kate. Pangururayak. Noon niya, tibilin ni Boss Crisante, Rodea. Kagap ka po kijay. Ngam urayak ka no, tibilin na. Awan gayam, malagip ko. Kumusta tinapanan niyo iti kalman? Napaay kami. Anangalay ti kamang itilansat ti tao. Nadawal ngamin. 5 ti kadwa mi anatay. Malmas da. Kaasi naman. Saan da ka di akabisado di aglangoy? Lumanangoy tagijay, Rodea. Angam ka po nga tayo ti kinadawal ti tao. At dadakkel nga alinono, iti asidag tinagabay at dadakkel apato. Malaksit iti dayta. Ada ka di sa bali, anakalmasan da. Ha? Ay kwa! Pudno ka di, di may panggap iti sirena. Wan! Putno! Oray ni Boss Crisante kat nakita nan. Ngam kasla saan pa'y laeng amamati. Nakakitan. Ngam saan pa'y laang amamati. Ada ka di nakita yo asirena ita. Kuna ni Dalmas, at naimasidag ka no itikin kwa na ang napintas a babae. Angam saan kanumat a sirena. Anya, inistorya pa ilang ni Tirong daytakan ka. Sinalpag at tirungan.
Ada ka di tagas na? Anaamot day ta, Crisante? San arumbang amay raman ka iti daytoy aparikot, Rodea? Sa bagay, awan ti pa kay naigang agpaysong. Interesado ak lang amin iti may panggap iti sirena. Anya? Sa amin aday ta ti pagsaritanta. Awan kayam, nagkuyog kami ken ni Samara. Nagkita kami matlaangan ken ni Kuma. Anya? Napan kayo iti bangkat? Uwan, talaga atakal ti bagay ni Kuma. Kayat mo ka di nga alukuyak ni Kumar nga agbalinlaangan at tao. Nagatugayan ti pagraapan ni Manong Baak, Manong Kumar. Lalaki kan babae. Wen, napartak na pa yamin nga grab. Ang mga malpas amin itangal daw. Nasayaat. Na makairing pas ni Manong Baak kita, tumulang ako kadatatang kananang amakiraot kan Manong Tasyo. Ay, aging kay ta. Adu pay laang tisan anak karaap. Nulabsen tiyak sao. Agdawan ton dagiti muna ana iraap. Sayang, tapag biglaang anak kasarsarit namin ni Kumar Crisante. Nasipngat nga ni din. Nagladaw kayo nga minan anapan iti bangkag. Imbagam kumakanya, takinuyog ka. Wano, nang ibao na kadagiti tao. Crisante, napadasan ka din dagiti pasurot mo a kinarangat ni Kumar? Saan pa'y? Dakkal ti bagina dayjay. Ngam saloy. Kasta ka di? Nukas pangarigan laang, tamaduktalam arman na ni Samara. Anya ti ramida? Karitem ka di ni Kumar? At dadagiti taok akasango na. Saan mo ka di kaya? Adwa kayo kini Kumar ti agrangat? Tapno mapanagnagan. No asino, tinapigpigsa kada kayo. Kaslakit din durdurugan nak ni Rodea. Kaya't nang agrangat kami kin ni Komar. Uray dakkel ti bagi ni Komar. Saan ko nga atrasan? Saan nga agkibaltang ni Komar ang mangagaw kin ni Samara? Parikatag nga umuna. Sakbay apataya. Boss! Boss, pimanaw kaya man ni Rodea. No saan ko nga impambar nga dapapananta? Saan pa'y ana uma anak isarsarita kanyak tirom? Napandagayam kin ni Samara iti bangkag. Katrinantada ni Komar. Boss, delikadon sa daytoy. Makisinsinara kayam ni Samara ken Kumar ije bangkag. Anya ti kunam? Pagpungtungtutan na kaditirom? Boss! Ha? Boss, mapantayo ka din. Amom ka dino sa dino ti papananta? Gururo yung kitibilin niya, boss. Sakbay ang mapantay ti lagpad. Tapno amok no natuloy matlaang dagiti binaon ko. Dagiti tumulong nga agpukan iti kayo, ijay bantay si Minuplan. Mapantapay lang ijay balay da Samara. Sige, boss. Mapantay yung arudan. Naglaw ko at tip-tipalan ni Crisante di pumpot na. Talaga ang turuga. At noong kinarit na ni Kumar. Kaya't ko mapanagnakan. No at epekto, di pa nangispal ko kan kuhanak kan ni patay. Kan kaya't ko makita. No napigsa ni Kumar. Damo pa lang, dahil di pa nagkita mi. Parang inton pumaypayag.
kat manayunan tiyam mo may panggap kan kuwana. Apay ang nagsubli ka adagos tirong. Namin ano ang nagtugtugag, boss. Ngam awan si mong bat. Kasla awan na ba ti ataw iti balay da mapitong. Napananda ko ma. Nalpasan ti panagtalon da. Diya ka ba, boss? Ang mga nuad data iti bangkag. Lumugan ka nga rodan. Tamapantan iti lagpan. Inton malaman amapan kayo kadagiti kakadwam iti bangkag. Nunapan ijay da amapitong. Sige, boss. Agsagana ka tirong. Urayon tayo lang nga da sumalog atrak ang nagkarga iti troso. Sumarunukan to iti panagsublida iti bantay simminublan. Saan tayo ka din nga ituloy nga alaan dagiti kamang, boss? Kasaritak to ni Mr. Madalyero, maipanggap iti dayta abanag tirong. Agtulag kamin to, anay bang. Kasangsangkot ko diti bangkag. Itay nadlaw ko nga daan na baap. Agi ladak ko mabiit iti kalapaw ko. Sakbay ang panak ti palay da mapitong. Inawis nak ni Samara amang rabi iti balayda. Kaya't ko makasarsarita ni Samara. May panggap kini Rodea. Kinadakay ko adamagan kada mapitong. Kina na siya na. Yung pampanunota. Nurumbang nga ibagak na ito'y kadakpada. Awan magkayam da mapitong ni bangkag. Magkayam. At baba may sabi rin ni Boss Crisante. Kitaan nyo ni Kumar iti kalabaw. Apay nga da. Anya ti masapol na kanya. Karniyan nyo! Sana nagpakita kadakwada. Ngam amangan no panunutan da. Ngadda kiti balay da amapitong kat sapulan da kijay. Ada kayo gayam ditoy, tirong. Dumawat kayo kadi iti bunga dagiti nateng. Di mi bagan na no, tinatayang Kumar. Napan kami iti balay da ama pitong itay bigat. Ngam awan na danon mi atao. Kasta kadi? Ha! Nagkuyog kayo gayam ken Samara, ha? Ha? Agaluad ka ken Boss Crisante. Amangan no katuam ni Samara nga imay dito'y bangkag. Kagatwa, kitaan nyo ni Samara iti kalabaw. Amangan no anyamat ang tinaramid tayo ito'y agang kanat karwana. Anya ka diti pampanunutem, tirong. Saan na kami hanapdan? Kaya't mo tapatayin ka? Sige. Nawaya kayong agsawar itaglawlawa. Ngem awan ni Samara diti bangkaga. Sulbag. Hay! Kagatwa, puuran nyo pa ikintin di kalabaw. Dahit ako mati saan yung aramidan, tirong. Nyapay ko mati pagyanak. Awan bibiyan ko. Anya! Nakita yun ni Samara di kalabaw. Awan mo doon. Talagang awan ni Samara. At dahi balay da. Kasi timbaga kita intulnog ko balay da sakbay ngay mayak diti bangkaga. Sige! Mapantay yung araw talaga kagatwa. Amangan urayan na tayo ni Boss Crisante. Ngam sakbaya pumanaw tayo. Puuran nyo di kalabaw. Saan nyo ko mga ramidan dahi tatirong? Awanan ti pagnaadak. Awan bibiyan ko. Anya pa lang di araramitin nyo. Puuran nyo di kalabaw. Kelat ang nagangin iti napiksa. Itang taningin na pa. Maparpartangag kayam kam ti apoy. Tanaangin kagatwa. Saan nyo ko maapuuran ti kalapaw ko? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Ada kanya kung di paltok mo tirong. Sige, padasang tagkulagol. Bumtak di ulam. Lapig sa tisang bagay. Kaslalim man to ti bagina. Sige, ituloy yu pa'y apuran ti kalapaw tapatayak ni tirong. Sige, agpaputok kayo takitag no di bumtak ti ulo ti kadwaya. Ayop ka. Ipakaam mo may kan Boss Crisante na ito eh. Uray makadanon kang kuhana. Nung natay kay tumatan. At dagtupay, Sirbina. Sige, pumano kayo no diyo kayat apatayot ni tirong. Hello, Ninong Gonzalo. Simmangpat kayo gaya man, manipo di Amerika. Ha? Ako, sana ka makaungat? O sige, humayak di tayong ton bigat. Napataglakit diti bagkana kanyak. O sige nga Rod Ninong, bye. Sino na yung mawag? Kasante? Ni Ninong Gonzalo dayjay. Bak na nga negosyante akas kanyag. Nasidag kadagiti agtuturay ken kadagiti pan nakabagiti lintag. Papayaban na kiti balayda. Mabalon ka diti sumurot tapno makapasyarak ma? O sige. Umay kanto. Awan mo't langan datirong. Sa dinong ka diti papanan nyo. No pasyaram ni Samara, kuyugan kalangan. Makatulong agpaikan ka. Anya. Manan. Yak maaklon nga inatiw nak ni Kumar. Dandani nakit din pinatay. Anya tinapasama kiti paltog ko. Nadadalan. Ti ayop. Pinutmut ng naklagayam. Numamuan tayo ito ni Boss Crisante. Manswan naklakit di. Kagatwa! Tenggan nyo di pagak. Saan yung ipagpagam mo ken Boss Crisante tinapasamak? Kaya ko asyak timang balas iti na niya ako, Mar. Nagkuyog kayo mat kundi Crisante, Rodea. Saan na ka nung kami na mauray ni Tirong amang kuyog kan kuhana ama pitong? Naira na nga dati di balayda. Tada napatag nga ibagak kan kuhana. Ikat dumanon kayo Adda na Samara iti kusina. Tultulungan na ni siya ng aglutaw. Agyamanat, ama pitong. Samara! Sangwam da Rodea kan Crisante! Wen tatang. Oray taadan ni Samara. Panawan kayo na. Nakman iti kusina. Kitnay, adda ti tarimaanag. Sumurot akong kata kayo ama pitong. Tulungak ni Nana siya nang nagluto. Nay, ibay kamot kan dimano dito ko si Narodia. Kababain pa eh. Ay nagado awara. Sapay sa anak pa anak kadigos. Kasangsangpot mi ngamin kin Samara. Ni Samara ti agluto. Tulungan kayo agluto, Nana siya nang. Saan mo kadingam mo ti agluto? Amok mat. Ngam pasigla akar ni ti amo kalutuan. Kaya't ko kumati makasursurong agluto iti dinengdang kan pinakba. Kasta ngamin dagiti babakdang. Agkakaimas, anaduma-duma aluto iti karne, ti magusgustuan yaw. Nood na kami dito aw-away, man-manu ka mamakasida iti karne, malaksid laeng no ada aguraga. Kas iti kanayon ko ngayon unoy ken ka, Samara.
ay ayatan ka unay. Nakasaganak ang mangikasarkin ka. No aklonan nak, kit iyaon ka iti kinakurapay. Agyaman na kiti panangipatig mo kanya, Crisante. Nga masana agapo tabak nang ka. Kat mapadasak tag nang ay nakas pangarigan taklunan ka. Saan ka kumangagbalin ang maag? Kay kayat mo ka diday jay ak Kumar, ngam siya. Ha? Anyat na kay ramramanan ni Kumar. Saan nga aram kanyak ni Kumar? Kasladyak mamati at tumulong laang ken ama pitong agtalon, ken agbangkag. Al-alaan na lang tiriknam sa Mara. Abdakan ka no, anyat ti panunutan. Dahito ti maibagakan ka. Jak ipalubos asabali alalaki ti pagtungpalam. Balbalaagan na ka di, Crisante. Oh. Kumusta? Di pa nagsarita yun? Ano sayat, Mat? Nakaluto kayo ka din kin Nana Shanang, Rodea? What? Inawas na tanay na siya nang makipangrabi ita kadakwada. Inton maminsan laangan. At apay napatag nga ramidag. O sige, Samara. Kat laglagi pong kumadakitin ay bagakkan ka. Itay pa'y apimanaw daro de yakin Boss Crisante. Saan mat ana ibaga ni tugas no sa dino tinapananda. Awan tamat laangan. Manlagip ko man ang tinaramid kanyak ni Kumar. Saan ko ama aklon tinaramid na kanyak. At danto aldaw na kanyak. Saan ama balin ama aman ni Boss Crisante na ito'y. Oh, kakaasi aklakit tiya. Numaamuan na tinapasama ka na kami kin Kumar. Nikan kayo iti gundaway ken ni Samara. Ngam awan kayam tinaaramidam. Naatap sakit di iti ababay. Papananasaan tumatla siya ti pagtungpalan na dayjay. Ngam nabayagan nga gararam ka kenkuana. Baknang ka. Kas ken ni Samara kadilaan, timang parukmakan ka. Anya? Awan gayam. Imawag ni Mama idirabi. Kumarkaro ka no, kasasaad ni Roda. Anya? Talaga sa nga awan gasat na, Crisante. Ibagam laang, no di mo kabailan ni Samara. Siya, ti makaamukan ko na. Eh, dayta tinanggag ko ang nagsaritaan da Samara ken Crisante. Pag-imunan gayam ni Crisante ni Kumar. Gibsaan mo't kagar-aram ni Kumar kan ni Samara. Agat atap nga raw. Agim-imaw. Awan mo tiga po na. Naputabak nangin. Jak magustuhan niya imbaga na. Saan na kanuga ipalubos ani Kumar ti pagtungpalan ni Samara? Anya ti kaya tasaw ni Crisante iti dayta. Saan ko nga ipalubos nga dadakas nga ramidan na ni Samara? Masat pa'y nga umuna. Itirabaw ti bangkay kao. Anya dayta nga ibagbagam pitaw. Ha? Hey, Ay, amang ano nagsubli ni Crisante. Kat nanghag na nagiti impakam. Nabain na nakitimbaga ni Rodea kanyak. Isu kano ti makaammo ka ni Samara. Anya kumati kabaalan na. Kat may salang nga babae. Boss, nakapanaw kayon ken Rodea, itay makasangpat kami. Awan mat ni Samara, ijay kalapaw. Talaga nga awan. Tada iti balayda. Gagap-gapo mi kin ni Rodea ijay. Ijay gayam tinagkapan niyo, boss. Tirong,
Saan ko ang magustuhan day pa ng kitam kanya ka? Kayat mo, tasika ti pangipapasak, taparparag tarupang. Ha? Boss. Panawan akon. Kayat ko ti agmay-may sa. Panaw! Nung nasapsapak la kumadimdang, nagdanon kami kini Crisante. Ang mga napanunutan namanan, nga gara-ara making ka. Manong Kumar. Ibagak nga ta pag imunan ni Crisante. Mabainak. Ngamin, imay dagiti pasurot ni Crisante, ngayon dauluan ni Tirong. Sapsapulin ta ka. Anya? Sandanap na kitimbaga, ngayon tulnog ka diti balayo. Kalpasan ti panaggapo ta ijay talan. Sakbay ang nagsubliak ijay bangkak. Di sanda ka makita iti kalapaw. Tinanggap da apuuran ti kalapaw ko. Anya? Nagloko damatan? Ngumsan ko ngayon palubos sa Mara. Napilitan na ka nakirangat. Rinakos ko ni Trong sa pinatruga kiti paltog. Kasano na ibagadakin ni Crisante tinapasamak? Nakasagaanak amang sangok kingkwana. Sa narumbang ang mabutang aking kwana. Aduda. Ada paltog da. Nabilig ni Crisante. Mabalin nga aramatin na ti kwarta kan ti kaput na kadagiti pan nakabagiti lintek. Kat baliktadan ta tinapasamak. Kat mabalot ka. Sa Mara. Agan-anat ka kumama nung Kumar. Mabalain ang mapasamak nga agpaiso tinaibaga ni Samara ken ka Kumar. Nabilag ti kwarta. Mabalain ang mabaliktad ti pasamak. Ama pitong? Kasla kuma ti maysa a kabagyak iti kabangibang nga ili. Nairaman iti maysa a pamapatay. Ngem isulaeng tinasintinsyaan. Uray saan nga isaw ti pimatay. Kastoy gayam diti lubong. Ha? Ay, lubaw? Wala mapitong. Lubong dagiti baknang. Nabilag. Ken naranggasta. Kasimot dagiti nakurapay amay kuskuspil. Sanda amay ipaayan iti umno a hostisya. Ay, dahita nga rod ti maday. Saan a kinatakrot no mangliklik iti riribaw. Hanggang no mabalain. Aglalo no awan gaway mau. Masapol apilyam ti agulimag. Kan agpakumbaba, Kumar. Nirodea ti kadwa ni Boss Crisante. Anang pasyar ken Samara. Sabsabali mat. Kapsat ni Rodea ti nobya ni Boss Crisante. Sa babae. Mamurpurtsaan ak iti dayjaya babae. Kala at adimtang dito'y Santa Romana. Nairandra na pa iti pannagatay ni Roda. Malagip ko. Kaing-ingas ni Rodea tinangsirak iti balay ni Boss Crisante. Kat nakarangat mi. Ngam ko na ni Boss Crisante iti. Impostor day jaya babae. Amangan kano. No ti paket ti akin aramid iti day jaya. Man nakabalin day jaya abroha. Ambom nga imbaga ni Kumar dahil ay pitaw. At adasi ka tibasapol lang tutol. Kabalan ni Kumar asalak ni Iban tibagina. Ay, nalakalaeng agpaiso ti agsao sana. Nakita kastalaang ti ibagam. Awan gaway mo, pito. Ay, sapay kuma. Nasaan to ang mapanunot ni Crisante apersaan ni Samara. Tapno maaramid na laeng ti kayat na iti anak ta.
Nakadua babae, apay ngamin ani pala sa bara. Napintas nga may, hindi anak ka. Malagip ko hindi agar-ara magpailakin ka. Ah, Adaw, tino may dayo nagbalin akaribal ka. nakadua malaglagip mo. Maturog ka kinday. Masapat ang to nga agri. Tanda ni manan may kaglis ti tilak. Numaamanda mapitong asanak apudpud ng tao. Anya nga tataramidan da. Amangan no agbutang na kanya. Kat oray nga tan sa Mara. Liklikan nakton. At nagtrong nito eh. Kasla babae. Kuma, Ah? Si kamot gayam, Rodea. amangan no napagbidutan na kasyak ni Samara. Ah? Impakadag kini Ama Pitong, nga umayak agpuros iti sabong nagiti karabasa. Tulungan ka langin. Amangan numagatilang ka. Nagsapang ni may ni Rodea di bangka. Awon gayam. Apay ngagmay sa ka? Tinagas mo kuman ni Samara. Nalipatak magtangag paiso. Kaili mo ka din ni Samara? Saan? Tadanda ni kanayon nga kita kami. Adon nga paiso ti sabong dagiti karabasa. Mabali na napagwartaan na kita. Adan sa payan bunga, dagiti tarong. Adan, ngayon babasit pa ilaan. Dagiti tarong adadakkel, tibungan na dayta. Malagip ko gayam kuma. Ag may saka nga agnaad iti kalapaw dito'y bangka. Saan ka kadi, Ama Buteng? Anya ko matikabuteng ko. Alalya? Kunani Ama Pitong at ikabuteng ka no. Ket dagiti makikita ang agdangrana. Kas kuma, kadagiti pasurot ni Crisante? Rodea. Saan ka madanagan? Saan ko nga ibagbagakin ni Crisante? Amok, apag salsilosan na ka ni Crisante. Agpada kayo ang gayam ko. Tagayam na ka ni Samara. Nangag mo ka din? Di may panggap iti bruha? Bruha, abakat? Ti bruha, kanti kaduha na ahigante. Di manglaplapot kada Crisante iti panagtroso da. Adun, di may paayda perdisyon iti negosyo ni Crisante. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakapanaw gaya man ni Rodia, kuma nasurutan na matan, tidalan na dito'y bangka. May kadwa daytoy ay na. Umuna, idi nagkuyog dagan sa Mara. Impakada na kano kini Ama Pitong at dumawat idi sabong ti karabasa. Ay, nakita kayo nagpuros iti sabong dagiti karabasa. Saan dakla naglaw? Ha? Agsidsida ka di mo't lang itinatang. Siguro. Nagpaisuro kano kada sa Mara kena na siya nang agluto iti dinengdang. Oh, apay asan kayong masidag ka na kami? Nalipatan sa ngawan sa balya makakita kanyak no saan lang asika. Di na maggayam ni Rodia. No sanak ang mabutang may maysa. Nadakamat na pa iti may panggap iti bruha abakat. Kanti hagante. Asika matladay ka ay gante. Gayam tatang, sana ko na makasurot nga graap iti talon manong baak. Nagtulag kami namin kin Cecilia nga agsapol kami iti trabaho mi. Dahit ako ba amat ti ibagak? Nakaraapan na ba akin tasyo itang aldaw? Ninanang mula nga ti sumuraw. Sayang matinadal ko. Nudyak usaran tatang. Tak na makatulong ak matin ang kada kayo. Sapay ko maa. Adan gasat mau. Uwan tatang. Sapay na ko mga paiso.
Sinalbag. Alas 8, awan pa'y ni Rodea. Nalipatan na nga ta. Saan matkit di na patag asumurot iti papanag? Ang mga numatagtakanan nga uray ni Ninong Gonzalo. Taas! O nya, Saan tayo kadipay amapan, boss? urayan tayo biit ni Rodea. Imbagayo ko boss. Ta sinukon ko ijay balayda. Sinalbag ka. Masapol ka di nga ibagak amin a masapol nga ramidam. Ha? Kuha, boss. Jakmat ammo asumorot ni Rodea. Kalintugan ka pailang. Saan mo ka di anangag ti panagsarita mi ken ni Rodea idi kalman? Apay nga awan pailaang ni Rodea. Napatag ti pagsaritaan mi ken ni Ninong Gonzalo. Da kayo matintimay dito'y talon. Apay ni Samara, ama pitong. Tulag na gayam kini Cecilia iti kalman. Nga agkuyog da nga agaplay iti trabaho. Kasta gayam. Uray ta, ado ti kaduam kumar. Wala mapitong. Imay ni Rodea iji bangkag. Nagpakada kano kada kayo adumawa di sabong ti karabasa. Kasla awan malagip ko apa nagpakada na kanyak. Budaw, jak lang ata malagip. Agam day tala banag, saan aparikod day ta? Sige nga raw, panawan ka pa kumar. Sige, ama pitong. Awan ka di ti panagduadram kini Rodea. No apay ngay may jay bangkag. Apay ko mga dwa-dwaak. Saan mo sana adlaw at imalaw itay ni Rodea? No saan kang agduadwa ken kuana? Amangan no iso ti agduadwa ken ka. Malagip ko tinaybagak kada kayo. Amangan no nakita na kayo. Kumusta gaya mi bantay? Nakaadudangatan dagiti pasorot ni Crisante ang nagpukan ni kayo. Apay anagayag kayo ina? No niya ti kunem. Sumurot kanto kanya kay jabantay inton biga. Sige. Planok may patong palkon tinakaibaunak diti lubong. Yagaramid iti kinaimbag ken mang parmag iti kinadakas. Sankit di ngagtali na idaklatan diti bangkag. Ngagmulmula ken agrarap. No saan ka pa yatim Rodea? Sinukon taga kuman. Itay pa lang na urayan na kayo ni Boss Crisante. Dandanit nalipatan. Agsuksukata kon ita imawag ni Crisante. Imbagag gayam kan kuana iti kalman. Asumurot at amapan kinininong na Gonzalo. Ba't na nga negosyante ni Don Gonzalo? Nabilag. Ket kakadwa na dagiti politiko. Kasta ka di, tiro? Rodea. Nasdaaw ka, iti panagkatawa. Madi ka di, no naragsaka. Agkatawa tagaputan ninong ni Crisante dahi ag Don Gonzalo. Kaya nasawan, anapigsa ni Crisante kan ninong na. Pudno launay day taro daya. Day tagaya man ni Boss Crisante. Dahil nakaditibalay ni Don Gonzalo ang ninong mo, Crisante? Nagtakalan? No kasano ti kinadakkal ti balay ko. Mamitlo analawlaw ti balay ni Ninong. Talaga abak na. Wow! Nagpaknanga. Kaya't mo ka dito sumurot kanya. Tapno maamamom ni Ninong. Awan! Tapno ada Serbina, simurutakan ka. Napinpintas man nga tan, iti unag ti balay.
Pasig nga antigo dagiti alikamon ni Ninong. At dadara ng Espanyol. Natayag kan nabanag alakay. Kasla kini Kumar? Sa bali ti pamagi ni Kumar. Nabiskad. Napunar. Mistiso kan barbasan ni Ninong. Sa natarpay. Amangan numakurso na daan na ka, Rodea. Sapay ko mata saan, Crisante? Tawanan nina. Anya dimbagan? May papankin ni Rodea? Ngam itay nakitak ni Rodea. Naglikap di barukong ko. Kan agsilaw di bakrang ko. Apay nga takalat ang lakip ko ni Herojas. Herojas. Apay nga italaan ang madlaw ko. Kaslad na pa nagkapara ti pusis ta. Kumusta nga ta ni Herojas? Naragsakan ni tipan nakabalod ko iti. Hindi na magustuhan tipan nakaibuling ko dito'y daga. Kumusta dangatan iti planeta mi? Mas daawak ba di tiday ta akin ang pitong? Saan nga taan ni Kumar ti talaga aranta na iya bangkag? Kasla jak maawatan ti kayat mo asawan. Saan daya akasingin ni Rodea, tinubya ni Crisante ngagpapaagas iya Amerika. Abang ano kayat nalaas si imod ni Kumar? Un nga agpaisaw. Malagip kaw. Ni Kumar ti pagsarsaritaan daken ni Samara. Ay delikadon samat ni Kumar. Manipod pinagkidkidan na ni Crisante nga agbalin a tao na. Madin tirikrik na ang nakin kwa na. Dakalmit kit di tibagi ni Kumar Kabalan na sa lakniban ti biyag na. Sige. Panawan ka pa'y nga raw siya nang. Siksikamat lang, krim mo rin ti balay ta Don Gonzalo, Rodea. Madama pa ilaan, di pa nagsarsarita da ang nino. Rimara, tapno sa anak ama kasi nga. Pasig mat a negosyo, ipagsarsaritaan da. Asi daglagaya iti kumbento, ti balay ni Don Gonzalo. Wen, antigo ti balay ni Don Gonzalo. Kas na adda tayo edi Palawan ti Kastila. Sige man, tiro. Lawlawag ti balay ni Don Gonzalo. Amangan no, dumano na iti arubayan ti kumbento kan simbaan. Rodea, amangan no, kayat mo akad-kadwaan ka. Agyaman ang klaangan. Kaya't ko tagmamaysa. Sige. Napit, tila nga day jay at Don Gonzalo. Nadlaw ko, tinapigkat na pa nagkita na kanya. Naalakan, alakay. Nukumput kayo iti palabog ko. Agbalin kayong adipan ko. Amang ipatungpal iti panggap ko iti kaadak dito'y taga. No agbaligi kami ken Ninong Gonzalo. Amang ipatungpal kadagiti nagtulagan mi a negosyo. Nabilbilag ken nabakbak nangat tumanen. Gaputa na pigsa ti kapat na. Maipatungpal milata ti kayat mi nga aramidan.
Karaman ditan ti panagkalap iti tao. Kat maalak ton dagiti gaman. Dakkal ti maitulong dagiti pirata nga agra-ira iti tao. Boss! Dahil ko yung tipinay sa gana yo pulutan. Iti sumiti la meseta. Ah, Agtukaw ka, Tiro. Agsangot ang aginom. Kadwan nga grambak. wan boss. Nagimas ang dati pulutan. Talaga na laing agtimpla ni Pirong. Boss, anya ka ditirampakan tayo. May papankadikan sa Mara. Bayang lang ni Samara. No mapaungat nak day a babae. Mapilitan nak amang ipatungpal iti ultimatum. O sige, tumagay ka tirong. Si kamat ti makaibos iti pulutan. Wan boss. Adaw mawawag. Si kaman lang ti mangsungbat iti telepono. Masadutak at umakdar. Wan boss. Angam no ni Ninong Gonzalo ti umawawag. Iyawat mo adagos kanyak. Ang mga no da nalipatan na nga ibaga kanyak. Kasla nakambanog kayo, tatang. Kasangsang patyo kadilaan kinilanang manay po di tayo. Itay pa lang anak kasangpad ni nanang mo. Naudi akta, nang ruutak pa iti kanan tinuang ken baka. Dapat kin din wayak amang iwarwar kadakwada inton bigat. Okay, kumusta ti panag-apply mo? Maragsakan ang amang ibaga kada kayo, tatang. Naawat kami kin Cecilia, iti nag-applyan mi. Ay nagsaya at nukasta. Saan kan amaksat iti darang ti inay? Kasapulan da kano ti ado nga empleyado, iti nag-applyan mi. Ay, Nababala ang ti sweldo, ngam tinapatid, addan trabaho. Adda sumagmamano na po ka na kayo. Awan mo't mangig ko nga ongor, ti makina apagpukan. Malaksid iti dayta. Anya pa'y tinadlaw mo, kumar. Awan pulos tao. Itay pala nga sumungad ta. Di mo nadlaw nga wanti tao. Napos amin apilid dagiti tra. Da kayo kadi, da kinaramid. Wayne, agraman ti panagpukaw dagiti pasurot ni Crisante. No sa dinuladitan, pinakadandanunan da. Amangan no natay da pa yan ni Tibising. Ha? Namnaman ni Crisante nga damanan maisalog at rusaw. Ngamtisan na namnaman. Nalakdak manan ti panagpukan da. Numaamuan day ta ni Crisante. Sigurado lakit di ngagpungtot manan. Hala, tugtungaw ka pala tapagor-urayan pen sa Mara. Agdigdigos nga men, sumurok iti trabaho nan. Ada kayang trabaho nan, nanasyanang? Kaano kaya nagrugi? Itati umunangal daw na sumrek. Awan tong arutin ti kadwa, ngagpasyat. Maasyan kami ngaminan. Awan trabaho na. Kat makipagtrabaho mo ito iti talon. Idinto ta nabayagan na nakapagturkos. Narigat mo't ngamin ti talon. No isot ayan nalatan. Ang damat kit din ni Kumar apagpakuyugak ngagpasyat. At dalata siguro iti bangkang. No awan ti sabali apapanan na. Anda ijay. Di pitong ati na sa pa nagpabangkag. Napan na inwarwar dagiti taraken na abaka kenwang. Awan mo't ni Tirong dito'y salas. Ang mga nusan pa'y arimuar iti kwarto na. Agriring ti telepono. Tirong! Boss.
Itay kadipay nga agriring ti telepono. Italaan, boss. Hello? Oh, Ninong. Da kayo gayam. No kasapulan dak. Umayak dita. Anya? Ada ka barbaro nga empleyado yo? Iti may sa negosyo yo? Napintas? Kan kurso nada yo? Anya? Samara tinagan na. Sinalpag ni Samara. Sige nga Rod, Ninong. Bye. Boss. Nangag mo tinagsaritaan mi kinin Ninong Gonzalo, saan ka di? Adda ka no baro nga empleyado na. Itimay sa negosyo na. Kat Samara tinagan na. Kan, kursonada na ka no? Anya. Ni Samara. Saan ko masigurado no ni Samara dayjay? Ano kanagnagan na lang? Kaya't ko mapanagnagan. Sa dino ti papanan tayo, boss. Iti balay da mapitong wano iti negosyo ni Don Gonzalo apag trabahuan ni Samara. Kaya't ko pa ilang ti makasigurado, Tirong. Mapantag damag kada mapitong ganana siya nang. Sige, Ah, mapantag. one boss. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itay pa nga agdakdakiwas tayo diti kabambantayan. Ngam awan nakita ta kadagiti pasurot ni Crisante ina. Oh, adayo ba't launay nagpaiso tinakaiyaw awanan da. Anya nga ro daramidan tayo? Anya ko mati aramidan ta, kumar. No awan pulos makanda dagijay. Matay da iti bisina. Agbayag tayo ka di diti bantay. Agsublita mo't lang ijay patad tapno mamwak no anya ti panggap ni Crisante. Sigurado ano saan pa'y anakadanon ken kuana ti panagpukaw dagiti tao na. Pumanaw tayo ka din? Madamdama lang, kumar. Umay ka, sumurot ka kanya. Aday pakita ken ka. Nay, awan matgayam ni Kumar dito'y bangkag. Napanandagat Sa bagay, saan ang masapaw nga ipakada na no sa dino ti papanad na. Ang mga no napangkit din nakitagad. Masapol naman ti pangalaan na iti pagbiag na. Dati mimat maipaay dagiti kasapulan na. Say, si kabut gayam ti Raw. Anyat may paay ko. Katuwag ni Boss Crisante nga imay diti balayo na siya ng nabati iti lugan. Kaya't nakano ang makasaritan ni Samara. Ay awan ti anak ko. Simre ka ni ti pagtrabahuan na. Kaano ba'y? Hindi la kalma na ng rugay. At ako man napatag nga ibaga ni Boss Crisante kan kwa na. Amoyo ka dino sa dino ti pagtrabahuan na. Ijay ili, tinakastrikan na iti trabaho. Ngamjak ambo, noan niya tinagan, di pagtrabahuan na. At daytan ni Boss, apagbiit matla ang iti dayta apas nagtinegosyo. Kukwa ka nun ni Don Gonzalo dayta. Ha?
Langan ni boss di makapungpong to. Sinalbag. Abos! Talaga ani Samara tinakastrek iti daytoy ang negosyo ni Ninong. Ngimsan ko ang nakasarita. Adda ka no na pananda. Kasano nga roden, boss? Saan kan agsaludsod pa itirong? Pagandara mong tilugan tamapantan. Lumugan kayo nga roden, boss! Boss! Nga pa iti kukuam. Well, boss, mapantayon. Si Kamat, ada dito'y salas tirong. Apay ni Crisante? Kasarsarak na iti kwarto na, Rodaya. Kasangsangpat mi. Naamuan na ngamin kaninong na nga agtrab-trabaho ni Samara iti may sa negosyo na. No, kasta. Empleyado ni Don Gonzalo na Samara. Apay nga katawa ka. Numangag ni Boss Crisante ti panagkatawam amangan noong tanna ka. Apay ko mga agungan. Awan ti dakas na iti panagkatawag. Naamwak kini Samara nga agdan trabaho na. Ngamjak impagaro. Ako kwa gayam ni Don Gonzalo. Tinakastrekan na. Mga numabalin mo nga ibaga kini Crisante nga daak. Agsuplikan tulangan. No simreken ni Boss Crisante. Saan nan akayat amasinga? Tirong, Ha? asino dahi nakasarsarita? Boss! Ni Rodea! Pagurahin mabi. Agsukatak lang. Mangayab ka iti kadam amapan iti lakpan. Yung kayo kitaan no adan si mangpat atrak. Saan nagpailangan pang panawan tiro? Agsarsarita na pailaan. Kabayatan di pananguray ko kini Crisante. Saan ang mabayagi ti kwarto na? Amangan no ti babanan tumanan ti songok no jak agtong paladago si ti pagayatan na. Talaga akabuteng mo unay ni Crisante anya. Panawan naklatang arudan. Kasano nga arudan na ito ay Crisante? Naamwak ka ni Samara, anak astraga ni ti pagtrabahuan na. Ngamdya ka mo, nga itinegosyo ni Don Gonzalo ti pagtrabahuan na. Mabalin na saan nga mo ni Samara idi nag-apply. Aninong ti aking kuka iti pagtrabahuan na. Saan mo ka ding alukuyan ni Samara? Nagtrabaho kan ka? Saan lang nga trabaho ti injayak ni Samara? Kaya't ko, ngagasawa kami. Kat kasanon, no ijaya mat ni Don Gonzalo day takin ni Samara. Nabitlaan. Wano nalakalang ang pagsaritaan mo kininong data. Diyak pa'y ngamin nasangong awagan. Ulitak Crisante, makatulong akan ka. Agyaman na kititulong mo. Agtalag ka kanyak, kat saan kantong agpabawi. Awan pa'y kano si mangpet atrak. Apay nga ta. Agungat tulakit yaman ni Boss Crisante no maamon na da ito'y. Di babanan tumanan ti sungog. Kat amangan no ibaon na kami manan kan tugas amapan ijay pantay. Nagmayat ti biyag ko dito'y patad. Gistayanak laeng na tay. Gapo iti panangalam iti kameng. Ni Kumar. Masapul ang maibalis ko. Tinamayan na kanyak. No jak ka ba ilan iti sangon-sango. Libat at ti salbag. No mapatay ko. Awan matan ti problema ni Boss Crisante. Karibal nan samet ni Don Gonzalo ken Samara. Amangan no isuda pa'y ngagninong ti aginnungaw. Awat, ti
Masapol nga ramidon tan dito'y bantay, kumar. Agsublitan ni Jay Patad. Numaamuan ni Crisante tinapasamak kadagiti tao na. Kastamot kadagiti lugan na. Agpungtot lakit di. Sigurado lakit ti dayta. Engem siya kun ti makamoy ti dayta. Sanda ka nakasapulan? Amo nga damot dagiti naskan nga ipatong palmaw. Tap nagsardengan dagiti kinadaka sa mapaspasama. Wan ina. Masapol nga dakiwa sa kitilubong. Nasken nga daki na imbag amaram hidak. Tapno may karok ti panagsukir ko iti pagayatan ti arimi. Ay may kangarudan kumar. Sakbay makapagtangap tisip nga makadanon tan ijay bangka. Wan ina. Masapol nga tignay ako iti misyon ko. Tasanak iti nga grep kan agkapas tumanen. Nagmalmalam ka ijay bangkag. Anya tinararamid mo jay aya. Kunam nga awan ni Crisante. Ginaikat ti baat tinatag. Ta nagpupuskol mo tan dagiti root. Dapay sabsabong dagiti kamatisan. At dapay yung bunga da. Ay hapaw. Ay gayam. Ay may da Crisante kang tirong itay bigat. Sinaapol da ni Samara. Bagam kumaan na kastrakan iti trabaho Amo na nga rudan. Kukwa gayam ni Don Gonzalo ti pagtrap-trabahoan di anak ta. Anya? Ni Gonzalo? Oh, apay nakigtut ka. Ada nanggig ko damag iti radyo iday. Nagpukaw ka no ti sumagmamano at tao na iti may saan negosyo na. Aging gaita saan pa'y anaamuan no anya tinapasamak kadakwada. Ay sus, delikadon samot ni Samara. Liniklikan na ni Crisante. Sa kalpasan na. Ay, kasano na itanpitaw. Nino mo gaya ni Don Gonzalo? Saan ko nga mo nga isutakin ko ka itinagaplayan na kin Cecilia? Nabayagan nga idi jayak ken kati ag trabaho kanyak. Samara. Saan lang kami na trabaho ti ijayam kanyak? Apay ngamin asaan kang umanugot? Agar-aram ka pa ilangan kanyak. Saan ka pa ilangan inaklon? Samara. Anya ngamin timang laplapad kan ka. Tapno aklonan na. Saan na pa nakasaganay ti dayta banag? Pilpilitan nak Samara. Sakbay ama una anak ni Don Gonzalo. Masapol ang may patungpal kon daytoy nabayagan apang gap ko kan ka. Ada ko makidawag kada kayo ninong. Nabayagan nga agar aramak kini Samara. Ipayo ko malaangan apabor kanya. Anya. Sige, ninong. Nagkrigat mo't akasarsarita dayto alakay. No saan ko lang akasapulan. O anya, tirong. Boss! Anya ko na. Tak ngayon bagagayam kada kayo. Awan pa itidimtang nga truck. Saan pa'y lang aday tati pagsaritaan ta? Dumngag ka tirong. Kaya't ko akidnapin nyo ni Samara. Anya! Apay nakigtot ka. Di mo ibaga, di mo kabagla. Kano boss? Ita ka din! Mangala kayo itinapintas agundaway. Iso aplanon nyo anaymbag. Ken pilyam dagiti, di pa'y am-am mo ni Samara akadwayo. Amang ipatungpal iti daytoy. Ang masapol. Akitaam ida na imbag. Sige boss! Masapol nga iti kabiitan na panawan.
kat maipatong palyo daytan. Naawatam. Saan ko kami nga mo ako kuha ni Don Gonzalo di nagaplayan ni kin Cecilia? Ninong gayam ni Crisante. Anya nga ro di dati plano. Ada ka nung nadamdamag ni Ama Pitong may panggapit iti kay. Saan pa'y analawag? No kasano anagpukaw dagiti tao na. Nasaysayat mo't giti ti pakpakita na kanyak. Agan anad ka, Samara. Agyam anak. Uren na kananot nga kuykuyog kami kin Cecilia. Mabalin kayo asukunan iti pagtrabahuan nyo. Tapno siguradong awan dakas ang mapasama. Agpagad ni Samara. Adadakas apang panggapon ni Crisante kan kuana. Kasano anamuan nyo dayta? Napanak nagsimi ti balay da Crisante. Kasapulan na ka ni Samara. Agtrab-trabahon kini Don Gonzalo. Kuna ni Ama Pitong, nga do tinadamdamag ng aramid dayi alakay. Apay ani Crisante? Kaya't na nga idalan iti dinudurso kawagas tapno may patungpal na ti panggap na kan Samara. Delikado nga doon. Mabaling agpagadpay kini Don Gonzalo. Sa kalpasan na ni Crisante. Kabalam da ito'y kumar. Uray payagtipon ti persada. Wanina, jak kaya ti pumatay. Ngam, noing kapilitan, aramidak. Mabalin mo waliklikan ti pumatay kumar. Sabali ka. San ka at tao? Nang namnamaag. Anabilbilag kan nabakbak nangak ton iti panagkaduami kini Don Gonzalo. Naira na lakit di ngaminan at inegosyo ang nagaplayan ni Samara ket negosyo ni Ninong Gonzalo. Saan nga'y manugot ni Ninong iti kinid daw ko apaborken ko na. Kaya't nalakit di nga iraman kadagiti babae a biktima na. At ang sakit ni pakariribo ka, Crisante? Oh, Rodea. Awan na nyaman na daytoy. Amang ano kaya't mga iburay kanyak. Ni Samara ka di? Naduma-duma. Awan pa'y dimteng atrak. Sa Ninong. Para dayjay lang akinid daw ko apabor. Saan pa'y nga imanugot. Saan nga muda Samara? Kan Cecilia sursurudak ita, iti panagawid da. Manipod iti pagtrabahuan da. Nasip nga dan. Ang mga numarabyan da ang makasangpat, winwa kaawid. Mabalin ko kuma, ako yung ida. Oh, Nagarbas na ni kaya Cecilia. Isong awat si Tracy ka lang ulaganan. Ano sundang tinagman na? ada sumungat. Oh. Agpagan ni Samara. Nasken nga isalakan ko. Saan ka na makaliklik? Katuan ka. Nagpintas ka babae. Ikutan da ka pa yung umunasag pa yung itatagdakagan boss. Saan kayong agbalig iti da ka sa panggapyo iti dayta babae. Hoy! Sino ka lalaki, ha? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Cecilia, anyat na pasamak mon. Ala na tayo samot tan. Hamang ano napuntaan ni tinayawawan na balan. Saan ka madanagan, Samara? Nawalan lang iti pot ni Cecilia. Gapo siguro iti budang na.
Pumanaw kan dito'y darasam. Ngam ni Cecilia. Siya kundi makamuking kwana, Samara. Agyaman ako. Sino ka? Saan na masapol ang mamampay deta? Tinazkan kat naisipalkan kadagiti lalaki ngagpanggapiti dakaskin ka. Salbag! Naawan ang daamin iti pot! Asino nga tati kinarangat da? Diyak na bigbig tanasit ngit. Namin ado a pinaltukan mi katagiti kakaduak ngam saan ang napuntahan. Ay! Agri kayo! Salbag! Ha! Saan mo amariing idatirong? Nairot titurog da. Kaya't mo kade, asikat isumaruno amatay. Asino ka? Saan na kade amalasin, tirong? Ha? Di bruha bakit? Saan ka makipiyang si ka bakit? Kagadwa! Baybayan tayo na tanda di kagadwa tayo. Soblihan tayo na. Sa dinaw, kipapalanyaw. Ha, sige tugas. Pagantarang tinugan. Saan kayo amakadayo? Akas la mauro-uram ti bagay. Agyaman ako na Diyos ko. Dandani kami ng Cecilia. Na yung paglakit din ta daday di alalaki ang isalakan kada kami. Ngayon, asino dahi chay? Kasla nakabilbilag. Samara? Mga no, nakamatanda kami nagiti lalaki. Samara? Siya kayo eh. Iwat gaya manong komar. Apay magmagna ka? Kinapayasan mo kadwan ni Cecilia? Manong komar. Oh, apay ngagsahit kan? Nagapuwa kiti pagtrabahoan nyo kini Cecilia. Yung kunada ijay, nakaawit kayon. Kasta ti si bubugala na pasamak. Aging gaita. Agkin kintayagak pailaan. San mo ka di bigbig? Tiki na siya sino daya lalaki? Saan? Nasipnit ngamin. Kasla saan da taga dito eh. San nga ta at tao ni Crisante kita? Ang mga nimbili na kidnapan da ka. Tapno may patungpal na tinabayagan na da ka sa panggipnakin ka. Diyak ka mo. Saan ko na bigbigi da? Tanda ni ako. May paglakid din tin sa lakan nak daya lalaki. Sino ang lalaki? Kaslag sasaw a robot. Uno, may sangat nga alien. Nabilag. Ada armas naman ay puti timurdong dagiti ramay na. Kasta ka di. Ituloy tandimag na. Itulnog ka di balayo. Saan kayo nagsangit na nga siya na? Uray tawanda ka sa napasamak kini Samara. Kasanoon no, dada ka sa napasamak kini Samara, kumar. Kastaon ay tipungtot ni Pito nga gipangpangta. Sa dinong arudayan na ita. Ada di tabangsal. Asasaan na di bunang na. Awan laban na kadagijay alalaki. Ada paltog da. Kan may siya pa eh. San na kano na bigbig dagijay alalaki? Atapon ni Pito nga dagiti pasuro ti Crisante, dagiti nagpanggapiti dakas kini Samara. Ngam ko na ni Samara. San na anabigbigi na? Amangan mo san data ka dito eh. Abagad garod no tawa ni Don Gonzalo. Di pagyamanan tayo. Agyaman tayo iti daya alalaki anang ispal kini Samara. Naimpaglakit din ngagpaiso. Ngampudno nga ta arubot, wano. Anya nga ta day chay, adang ispalkan ko ana. Alien nga ta? Naggapon na nga ta. Kensa di na ti pagnadan na. Nasigahin na na. Agsubli akto lang nintong bigat. Masakit ti si Pupukan ang bagay. Narungrung doon sa amat din nagititultulan ko.
Sa dinotayan ko. Karayan. Nakarakit na kitipalsa. Kasanuan na kadaanan nagditoy. Asaan na mabalin. Jakpay kaya timatay. Tatao matlaang ni Crisante. Dagiti nagpanggap amang kinap ni Samara Kumar. Kasano ti pan nakamuyo ti daytayin? At daijay ni Tirong. Kanti sumagmamano akakadwana. Panggap da kumakabatan ni Samara. Ngamlinapdak ida. Nakasaganak mat kidi ang makirangit kadakwadan no kas pagaringan. Kalpasan anay tulnog ko ni Cecilia Gibaleda. Sinubliak mat lang ni Samara. Saan nakakadian na bigbeg? Wano awan panagatap na. Asikamot laang tinangispal ken kuana. San nakanalasin? Gapo nga tayo nervyos na. Impagarup na amay sa karobot. Winugang ganaat. Saan nanto nga ta amaduktalan? Asaan ka at tao? Dumteng to ti panawan. Ama-amuan damot lang na sino. Ni masapol nga saganak pa'y tinakam ken panunot da. Tapno sandak akabutang. Saan mo ka di adamagan? No sa dino ti ayan ni Tirong ita? Noan niya, pinaramid ko, ken kuana. Pupungtod ni Crisante, anadanon ko iti balayda. Napaay kan, dagiti binaon na apasurot na. Amang kinap, kini Samara. Kandi pa'y nagkawid ni Tiro. Anya nga tanti na pasamak kankuan. Ang mga no pinatay matan, dagay napilag at tao, anang ispalkin ni Samara. Dumakdakkel ti atap ko. Ani Kumar matlaan akaplaneta. Naskan amaduktalak. Inakasarita ni Samara. Bimbango, di tayo dimtang dagiti pasurot ni Don Gonzalo. Nadamag na kanong amin nga dagiti lalaki ang nagpanggap iti dakas kini Samara. Kat, anya nga rin ti kunada, nanasyanan. Pinaibaga ni Samara kadakwada asaan pa'y laag ka makastrip itangal daw. Uray ni Crisante, naamuan natin ang pasamak kini Samara. Kadwak kumanga imay dito'y balayo. Ng maadaparikot na amadama. Awan ka no pa'y simmalog kadagiti trak nga agbunag iti troso iti bantay. Ay, panawan ka pa'y nga ron palasang ko. Tain nakibaga kini Samara ti kaadam. Ay, no sada dagiti pasurot ni Don Gonzalo, wano dagiti pasurot ni Crisante. Kasi nung aron dagiti nagpanggap iti dakas kini Samara. Agapay lagayam ti balsay ti Karayan Kumar. Saan pa'y arayalog? Tulungan na ka magarukan! Ni Tirong, ina? Wal, ni Tirong. Nakagalot iti balsa. Dita tinangipanagkan kuana iti rabi ay. Anya ti mulmulaglagan nyo! Rukatan na! Tulungan na ka panikat iti talian na ikalot ka niya! Nakita na tan samatan ni Tirong. Tapos ko, dagiti landaan naglingidan ta. Saan na ta makita? Dagiti talo alalaki, ti pangibagbagan na arukatan da. Magmag na kami kini Cecilia. E di sinardangan na kami dagiti yung nagtagi arma sa lalaki. Nagpanggapan na kami ti dagas. Gamay sa adat-datlag a lalaki tinangisalakan kanyak. Nagistayan kayo gayaman, Samara. Apay ngamin anagdang na kayo. Awan tricycle din. Gapo nga tata nagarpis. Datdatlag a lalaki dayjay nangisalakan kan kuanak kunam, Samara. Uwan.
Kasla robot. Wano. Alien nga ta. Pagkunaam ni alien. Ada armas na rimar iti mornog dagiti ramay na. Saan nga ta? Ni Kumar dayjay? Saan ani Kumar? Gaputa kabayatan ti panlangnak si Maruno kanyak. Kan apay kumaan ni Kumar day dyan ang ispal kanyak. Tao ni Kumar, saan a robot? Nagpakada kini Don Gonzalo, ita imay dagiti tao na asa anak pa lang asumrek ti trabaho kitangal daw. Mawatan namat siguro, ang napabot ng ka. Nasarong karam ka din, tigayam mo? Ha? Saan pa? Ninanang timalati itay. Ang pigtigargar ka no pa ilang itibuteng na. Kasla, kabuteng na ti makakita iti tao. Isungay pakita da kano iti baglang. Pasukal da kano ti karkarmana. Saan ko amaawatan? Amangan mo nakabatbati. Asidig namin iti duugan nga kasya. Tinagpanggapan kada kami dagiti alalaki. Agdinamag kano nga daagigan ijay. Katsika, kumusta ang tiriknam? Agkin tayo gak pa lang dumalagip ko tinapasama. Naimbaglakid din tayo nisparnak ya datdatlag alalaki. Saan mo ka di pa lang malagip? No adda nakakikitaam, kadagiti alalaki, nagpanggap ka na kayo tidakas. Saan manong? Ngam atapet, amangan no tao ni Crisante. Nalaos unay, ti panagayat na kin ka. Makasabido nga ayat. Tauray jak kayat, ipilit na latta ti bagina. Kapilitan na magmagnak nga gawin. Naimbaglangan tadadagi kay amang ngalap anang ispal kanyak. Amangan no nayanod ko man ti balsa. Ket nayaw-awan akon iti tao. Ti ayo pabruha bakit. No makitak, papatayag. No nas ka na puurak. Puurak tapno sigurado na matay. Madanon kayo gayam diti kalapaw, inabakat. Napanakit ibalay ni Crisante itay. Agpungpung to. Saan napay nga may nanapasangpat ni Tiro? Ay, talaga ni Crisante akin nakam iti pan nakakinap kuman ni Samara. Talaga adakas ni Crisante. San lakit di amamingka. Aging gay tisan ngagbaligi iti dakas sa pangkap na. At ipalubos mo ka de, kuman. Saan na? Santo ngagbaligi ti kinadakas. Ngam saan la ni Crisante ti kabusor mo. Ad-adamanan ang nakabut-butan ni Don Gonzalo. Ina? Ado ti problema ita ni Crisante. Numangibaon iti pasurot na ije bantay. Maduktalan na lakid de tinapasamak. Anay ko! Nakasakit lang araw di pagbagik. Minansunak pa lang ni Boss Crisante. Uray lang nagkambo ol tiro pa. Awan sir-serbi tayo bruha pakat. Kinday tayo datlag alalaki. Sakti aking basol di amin. Ni Rodea. Nakababay no makita na tayo ilangak. Tiro? Nakita na ko. Saan ako na makaliklik pa eh. Ano ka pasamak mo, Tirong? Apay kasta tilangan? Sakti pabasulan ni Boss Crisante. Itinapasamak idikalman. Gapo, kani Samara? Wen, ni Samara. Saan mo na kuman na istoryaan kan Boss Crisante? Dagiti magakken ka, Rodea. Mapanak na rodan. Ang mga numay ramraman ang pahe kapag pupungtutan na.
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sumliyak tulangan ni Crisante. Inagpayla ang kasarita ni Samara. Ang mga namawis kong agpasyar ijay bangkak. Kat makasaritak manan ni Kumar. Dakal ti atap ko. Ani Kumar akaplaneta. Ti dattatlag alalaki anang isalakan kaning Samara. At tasungunga ta na pintas a babae. Sino nga tadayta? Apay nga naramid yun dyan, ina. Sinubok ko laang ni Rodea. Gapaw, tamalagip mo kadipay, kaya di inaramid ko, Kumar. Ha? Sinakar ko tilangan ni Rodea. Saring mautak iti balay ni Crisante, kat sinarakaw ti kwarto na. Wen. Malakip kon. Ada-atap ko, amay salaan nga impostor ni Rodea. Ha? Saan aday jay ti pudno alangana. Kan isaw, tinangsarak at talaga iti kwarto ni Crisante. Kan nangdangran ni Roda ang nobya ni Crisante. Kasingin na ka ni Roda. Ang dua-dua ang may antapay lang data. At ka di aramida. Kwa, apanak ko maagsiim iti balay ni Don Gonzalo. Uisip ang iti dayjay ang babae. Kasalanan ang ato ti amo na may panggap kanya. Nga, awan to ti makadatan asyak ni Herochas. Aging ka asaan ko ang mapanagnakan ani Kumar ti rinantak iti yaay ko dito'y lupong. Nga, saan ang payla ang agpabibig kan kuwana. At na nagpusina. Nitirong tidim sa akin. Apay nga ta. Ang mga nood na napatag nga ibaga na kanya. Wino ada pinaybilin ni Crisante kan kuwana. Ada nakaibag ha. Kadagiti kakaduak kan Boss Crisante. Nga imay kakano iti balay na. Saan ka nagparangkan kwa na, Rodea? Kasano nga parangat kan kuwana na nakita nga agpungpung to tirong. Iso ang nagamit akoan. Kasta ka di. Ang papaayaban na kamat. Naimba, ta sa anak pa'y anak kasukan. Mapantangarudan. Ngamuan gayam. Kumusta ni Crisante? Saan kami nagsarita unay? Oh, salbag. Kapungtot naklaunay. Tidakas na. Amangan nudang ranak manen. Imay kagayam itay. Apay saan ka nagtuloy, Rodea? Kasano may nagtuloy ha? No agpungpungtot ka, Crisante. O anya, kumusta ka? Makapungtutak pa'y lang. Napaay dagiti kakadwag. Anang kamagkin ni Samara. Gapo iti dayjay may sakano a robot wano alien. Saan na ta? Ani Kumar, dayjay? Kasla sa anak ang mamati. Naggapan ko madayjay nga alien.
No at nakadanon nga alien dito'y lubong, naipadamag ko ma. Dito'y lubong, kunam. Saan aya? Alubong daytoy ayan tayo? Pasensya ka na. Kasla may kulkulang agpailaan. Ngampod no ti kunam. Adda ko manasagap dagiti kamang ti media. Uray sandak ko man na sinuro, Tina. Kabaalak dito eh. Aniya talaga ti pangpanggapam kumar. Ibalas mo ka de, ti dandani pan na kay sagmak ni Samara. Ngamsan ka de, ani Crisante kuma, ti pagikarwam. Dito'y matsango ti balay ni Don Gonzalo, ti imbayan ka. Adda atap ko. Nga oray ni Don Gonzalo kat adadda ka sa panggap na kini Samara. Malaksit iti dua alugan dagdi pasurot ni Crisante. Ada pa'y nakita ka may salugan. Nasipot kagayam kumar. Wanina, laglagi pa nyo. Sana kapudpud no tao. Mabalin nga dabili ni Don Gonzalo kadagiti tao na. Ngam di na intuloy. Gaputasan na akayat ngaglaban da ken Crisante. Anya nga rod ti pangpanggapamita. Kaya't ko amamuan, no anya talaga dagiti negosyo ni Don Gonzalo. Kat no anya dagiti iparamid na kadagiti tao na. Nas ka na mamuak. Ahon kayam, saan kayo kadipay ngagsubli di banday? Saan pa'y? Naskan asi imagpay no anya dagiti plano ni Crisante. Tawan pa'y ti si Manug atrak. Ina, at darumrumur alugan. Suruta kita. Kasapulan na ka de, kumar. Saklangin tagtignay. Kabalak na ito eh. Ay, awan manan ni Kumar dito'y kalapaw na. Kanayon sakit din nga dapapapananda. Wendaw adalaang napanan na. Ay, magburasak man kit di iti bunga dagiti natang. Pangor-orayak ken kuana. Naimbagla nga si daan. Adayumot nga rod iti ili apakitsindaan. Ay, malagip ko mada iti napasamak kini Samara. Kasta unay nervyos da kini siya nag. Idi inasak ti talunasan ko. Mapanik-nikat lang at tao ni Crisante dagiti nagpanggap amang kidnap kini Samara. Uray laklakaya na kaun. Nakasagana at amakipin na tay. Orayam laeng ang makarwar ni Samara iti kwarto na. Urnosen na kanulaeng ti bagina. Mabut-buting ka di pailaang, iti napasamak kan kwa na iti rabiin, nana. Adalabasit pa nagamak na. Ngam kaputawan ar-aramiden da, nagpupuklata niti kwarto na. Agaliwaksay ko mga min. Agpaspasyar, tapno makailiw-liwag. Saan na pa'y nga ron akayat ti makaadayo? Kan saan mi ba't apalubusan? Remuaran ni Samara iti kwarto na, nana. Ay, Samara, si kanti makaamu kan ni Rodea. Ta ituloy ko ter aramida kiti kusina. Samara, kumusta ka? Nasayat matan, Rodea. Awan ngamin ar-aramida. So nga, may kalangan pinasya. Malagip mo, dayjay nang isalakan kan ka? Talaga ka di robot? Wano Elian? Day tatisaan ko ang masigurado. Nasipnot nga minidi, kan ada nabilig nga armas kadagiti ramay na. Saan nga ta? Ani Kumar, dayjay? Ha? Ni Kumar? Saan? Sa bali. Saan nga alien ni Kumar? Awan ka din ay magbagana, may panggap iti kinatao na?
Tinaibaga na lang kada kami kadatatang kananang idi. Nagapo kanoy ti adayaw a lugar. Pinanawan na ti kinarigat ti biyag iti lugar da. Sa naklakit ti ngagbiton. Dahil diya tinaglukanan dagiti pasorot ni Don Gonzalo. At dagiti gwardya iti ruwar. Talo da nga ta. Rimuar ti sumagmamanong a tao. Nga madamat la simrak. At nakabagi ti dakal. Anya ti awag iti dayjay. Bangko gayam da ita. Anya ti kada dagiti pasorot ni Don Gonzalo dita. Itayak pa'y anakastrak iti paraangan. Dagiti pasurot ni Crisante. Agturong da iti sangot ti balay. Nikirong da ijay. Apay nga tagad papauday. Nagkamul ti rupa na. Ay, minansulakit din ni Crisante. Mistero, matagam mo rin ka. At dalangin din na patag apang ibaunan ni Crisante kadakwada. Hataytan ni Jerome. Kasla ataytan tanapudong na. Mga men, nagitiyo at tao. Ay, natin na pasamak na. Awan natin sumaro ka na trang. Nangagsa ni Jerome ti panganagayat ako. Anya nga tanong ikarkarong ti kamuli ti rupa na. Talaga madipay la ang tinamnam ni Boss Crisante. Nasakit la unay tinakam na. Adi na naipatungpal ti panggap na kani Samara. Oh, una yan. Diyak namnamaan dayjay anapasamak. Ha! No dayjay ako markuma. Tinangisalakan ken ni Samara. Ha! Amangan nunatay kumaitan. Mabala-bala akiti na ito yung mapaspasamak. Asino nga tadayjay nga impostor. Jak mamati amay sa agang kanaat. Ano alien? Panagkunak. Awan. Di kasta anabiyag. Iti television. Wano iti pelikula. Ti pakangkangagan kan pakabuy-buyaan. Iti kasta. Wen. Itay pa'y ngagsarsarita ta, Samara. Ngamjak nakita ni Ama Pitong. Ayan na ka di. Napanidibang ka. Awang at sabali apapanan na. Jak man na mo, no apay asan pa simmangpet. Amang ano na paniti ayan ni Manong Baak. Anya nga tanong mo, mapantay jay bangkag. Ha? Uray, adamot ni Ama Pitong ijay. Adapay ni Kumar. Jak masigurado no ada ni Manong Kumar ijay bangkag. Tay di kalman, saan anak kita ni Tatang? Napanan na kano. Napan ka na nagbiro kiti masida ijay kadamortisan. Adumot lat na ngamin ti pareya nagtugtubo ijay. Mapantak iti ijay. Kayat ko tagpasyari ti karayan. Ay, mabit lang arod. Nakagpakada ka ni Nanang. Awan gayam Samara.
awan ka diti sirena, iti karayan. Anya nga tatar aramidan dagiti pasurot ni Don Gonzalo iti bangko. San namot lang ang narumar. Bueno, adda kiti sapali ana paranda. Ket impati dalang tilokanda. Ha! Ang ito dyan. Slay ti bangko ti kalipuso. Agikistan. Armado alalaki di kiti namari ti bangko. Adda ko ti boda ang babae. Binaltugan na dagiti kwarya. Dagiti tao laki ni Don Gonzalo dagiti tayo. Amu kon ti aramida. Panpaltugan na ka. Jak mabalin abal sa nila. Ang mga may ramraman dagiti ko tipo na babae. Humasidagapay ka na kada. Sakpay nga dadaka sa panggapanda dagiti babae. Masakpul ang makaasidagakon kadakwad. Nibatan lang na gitarmas na. Agdibas kayo, da kayo, babae. Naskan mapasarden ti kinadagas nga aramidin nyo. Itayak pa'y laang dito'y bangkag, Rodea. Awan pa'y mat ni Kumar. Papapanan na, Ama Pitong. Mapan sa aganaw. Agano? Wan, aganaw iti tumatayam. Samara, kayat mo ka di? Adanunan ta ni Kumar ijayan na. Kalpasan na. Agkukuyog tayo to, ama pa ni ti karayan. Mabalin mo't ta. Ay, mabitlaang. Ay nakipan iti kalapaw na gito'y pinurus ko. Kuyugan kayo laangan. Agtugtugaw tayong tupay lang arod. Barang mauray tayo tumatlaan ni Manong Kumar. Oh, Ninong, nakaawag kayo man. Anya? Binaon nyo dagiti pasurot yo ang hold up iti may sabang ko. Nakarangat dati may nga alien. Alien? Kasla sa anak amamati. Anya? Awan po't akin magdagiti pan nakabagitilintag dagiti pasurot yo. Ang mga no ibutak-tak dagiti at tao yo. Ada kayo tinangbilin, Ninong. No kasta? Talaga? Ngata alien? Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.